Ilemẓi d baba-s. Yiwen ilemẓi, s akken i d-ifuk leqraya-ines, mazal ur izwiǧ ara, imeslay-d ɣef baba-s, inna-d: "Inna-k amɣar n baba, imi ara d-ikcem ɣer texxamt-iw, ay d-yaf ulac-iyi dinna, ffɣeɣ-d, izeɛɛef, ittɛeyyiḍ-d fell-i, imi ara d-yaf ǧǧiɣ-d tafat tecɛel ur tt-ssexsiɣ ara. Iqqar-iyi-d acuɣer ur tessenseḍ ara? Wayi d aḍeyyeɛ, d asexṣer deg trisiti. Imi ara yi-d-iwali daɣen ffɣeɣ-d deg ubduz neɣ les toilettes ḥaca wi sellen, ma yufa-d ttuɣ acercur akken ay yettengay d aman, ittɛeyyiḍ-d daɣen fell-i. Iqqar-iyi-d acuɣer yeɛni ur tezgireḍ ara acercur-nni uqbel ad teffɣeḍ? Iwacu asexṣer n waman? Dima yettɛassa-yi, iẓẓar-d deg-i anagar iɛewwiqen. Dima yettlawam-iyi deg tɣawsa xedmeɣ ama meẓẓiyet ama meqqret. Ɣas ad yili d amuṭin yeṭreḥ deg wusu ad d-issiwel. Xerṣum dima akkenni, dayen ɛyiɣ, iɛudd ad iṭṭerḍeq wul-iw." Armi d-iwweḍ wass anda i d-iban uxeddim, acḥal aya nekk ttrajuɣ deg-s. Dɣa tceyyeɛ-d ɣur-i yiwet n tkebbanit, la société, ad ɣ-sɛeddin timsizzelt i kra wi yettnadin ɣef uxeddim ɣur-sen, i wakken ara d-fernen win i sen-iwulmen ad t-ṭṭfen ad t-sqedcen. Ladɣa nutni uḥdajen yiwen uqeddac kan. D tayi d tikkelt tamezwarut ara sɛeddiɣ timsizzelt, nniɣ-as wissen ad sɛuɣ zzher ad d-iṭer umkan deg tkebbanit-ayi tameqqrant deg tmurt. I ladɣa ma la tetrak-nni tefra fell-i, ad ǧǧeɣ axxam-nneɣ maɛac ad d-uɣaleɣ ɣur-s, ad ikfu ṣṣdiɛ n baba f uqerruy-iw. Ihi azekka-yen deg wacu ara sɛeddiɣ akken, kkreɣ-d ṣṣbeḥ zik zik. Rsiɣ-d lqecc d amaynut d acebḥan, mecṭeɣ-d acekkuḥ-iw, rucceɣ-d iman-iw s rriḥa, akken kan i rriɣ afus-iw ɣer tewwurt ad tt-id-ldiɣ ad ffɣeɣ, ḥulfaɣ i ufus irsa-d ɣef tayet-iw. Berneɣ-d ɣer deffir, ufiɣ-t-id d baba, icmumex-d ɣur-i cemma s taḍsa. Ɣas akken allen-is sellawit, iban-d waṭṭan ɣef wudem-is. Yerra ɣer uteẓḍam-is, ifka-yi-d kra yedrimen, inna-k: "Bɣiɣ-k a mmi ad tḥerceḍ, ad txedmeḍ ayen iqewmen. Ttkel kan ɣef yiman-ik, ur k-itthuzzu cemma asmi ara k-d-sseqsin." Nekk ɛeddaɣ cmumxeɣ-d acemma, udem-is ṭṭiɣ-tt-id sennig wul-iw. Nekk ladɣa deg tlemmast n wul-iw d asukcet ay ssukcuteɣ, ɛyiɣ deg lehdur-is. Asukcet mi ara d-irr yiwen nnefs s zzɛaf, ad s-yini: "Uf!" Nniɣ-as deg wul-iw: "Aɛǧaba, ula deg teswiɛt n lferḥ-iw icban tayini, yebɣa ad yi-sluɣ taɛwint ur yi-ttak ara talwit." Xerṣum mi d-ffɣeɣ deg uxxam, ɣeṣbeɣ tiqudimin-iw, kriɣ-d aṭaksi d abrid ɣer tkebbanit-nni. D acu kan, anagar i wwḍeɣ ɣer tewwurt n tkebbanit-nni, beddeɣ wehmeɣ. D acu i yi-yessewhamen? Ulac iɛessasen ɣer tewwurt. Ula d yiwen ur yelli dinna. Anagar lekwaɣeḍ kan neṭṭen di lḥiḍ, deg-s izamulen i d-ittwehhin ɣer wanda ara nerr. Mi griɣ ɣer tewwurt-nni ad tt-id-ldiɣ, ufiɣ afus-is yeɛwej. Awah, ad d-idemmer yiwen tawwurt-nni kan akka ur s-tt-iɛemmed ara, izmer ad irreẓ ad d-iɣli. Din din mmektaɣ-d awal n baba mi yi-iweṣṣa ad xedmeɣ ayen iqewmen. Ɛeddaɣ squmeɣ-d afus n tewwurt-nni, ṣewwbeɣ-t-id, rniɣ ẓeyyreɣ-t akken iqum i wakken ur ittenɛawaj ara tikkelt nnaṭnin. Ssin akkin kemmleɣ abrid-iw, smuquleɣ kan ɣer lekwaɣeḍ-nni, izamulen-nni anda d-ttwehhin, armi d-ffɣeɣ yiwet n tebḥirt neɣ ɣer lejnan n tkebbanit-nni. I ufiɣ imugg-d ubellaɛ n waman annect n wasif. Mačči d kra, ɣerqen merra iberdan ansi ara ɛeddiɣ. Armi xeẓẓreɣ akka ula akka, iban-iyi-d uǧeɛbub neɣ uteyyu n waman i d-ittmiren ɣer yiwen ugelmim. Mi yeččur ugelmim-nni neɣ ubasal-nni, ttwezziɛen-d imir waman ɣer lqaɛa, ruḥen-d am wasif. Nekk fehmeɣ-tt imir d aqeddac-nni i t-id-irran ɣer dinna, yettu ur d-yuɣal ara ɣur-s. Ihi deg teswiɛt-nni, mmektaɣ leɛyaḍ i d-ittɛeyyiḍ fell-i baba imi ara ǧǧeɣ aman ttazzalen. Wwiɣ-d leɛyaḍ-is akken d arjujen deg uqerruy-iw ɣer tkebbanit. Uzzleɣ imir ɣer uǧeɛbub-nni neɣ uteyyu-nni, beddleɣ-as agelmim, rriɣ-t ɣer ugelmim nnaṭnin, ma d acercur-nni i s-d-ittaken aman, sneqseɣ-as i wakken ara d-ttruḥun s kra kra kan, ad d-iččar ugelmim-nni deg lɣerḍ, deg sya ar d-ifiq uqeddac-nni ad d-isseqsi. Syin akkin, kemmleɣ tikli, ḍefreɣ izamulen-nni deg lekwaɣeḍ anda d-ttwehhin, kra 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 kra, armi wwḍeɣ ɣer lebni-nni anda ara nesɛeddi. Dɣa qbel ad awḍeɣ ɣer lbiru-nni, armi uliɣ deg kra n tseddarin neɣ ledruj, ufiɣ ddunit Rebbi anda tberreq deg llambat n trisiti ceɛlent deg tlemmast uzal. Mebla ma wwiɣ-d s lexber i yiman-iw, rriɣ ɣef tqeffalin-nni sensxeɣ-tent merra, uggadeɣ baba. Nniɣ-awen-d wwiɣ-t-id d arjuj deg uqerruy-iw, ur tuminem ara. Ihi mi d-fukeɣ annay aneggaru, l'étage aneggaru d win akk i yeɛlayen, tban-iyi-d imir terbaɛt ilemẓiyen annect-ilatt, mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d 10. Ad ilin akk d tuzziwin-iw, usan-d ula d nutni ad sɛeddin. Ihi mi wwḍeɣ, rriɣ sin sin, sserseɣ isem-iw deg umug uraju, deg la liste uraju, qqimeɣ imir fkiɣ tameẓẓuɣt, ttṣenniteɣ-d i yismawen lweqt ara d-taweḍ ddala-inu. Dɣa deg tegnit-nni, irra usekkud-iw ɣer ilemẓiyen-nni d-yusan ad sɛeddin, smuquleɣ akk ɣur-sen amek ay mmugen, d acu i d-rsan, wacu iselkin neɣ les diplômes ay sɛan. Xersum ɣef wayen ay d-ẓriɣ akked wayen ay d-sliɣ, ssetḥaɣ deg iceṭṭiḍen ay d-rsiɣ, ḥeqreɣ iman-iw. Ihi, ama ɣas mi d-sliɣ i kra deg-sen ttadren-d ansa d-qqran. Wa yenna-yas nekk qqraɣ deg Fransa, wa teqqar-as deg Legniz, wa teqqar-as deg Marikan. Anda ara d-bineɣ tura nekki zdat-sen? Xersum tennerna tugdi-inu tzad mi rriɣ lwelha ɣer tewwurt n lbiru-nni ansa keččmen i d-tteffaɣen, ur ṭṭewwilen ara. Win ara ikecmen dqiqa neɣ ur tettaweḍ ara kan ad d-iffeɣ. Dɣa lexṣara tban-d deg wudmawen-nsen. Ikcem-iyi-d imir feccal s tidet. Nniɣ-as deg wul-iw akka ɛad wiyini s diplumat ay sɛan, deg tmura ansa d-qqran, d lḥeṭṭa n lqecc-nni akk, llah llah, wernu xeṣren. Iggra-d ɛad nekki. Xemmeɣ, xemmeɣ, nniɣ-as awah, i yelhan d tuffɣa kan. Amaxir ad d-ffɣeɣ akka s leqder-iw neɣ alma nnan-iyi-d semḥeɣ. Ad d-ffɣeɣ imir s yir udem ad nneḥcameɣ ur yi-tettawi ara ddunit. Ihi akken ay xedmeɣ. Zdiɣ-d lqedd-iw, ttedduɣ kan ad d-berneɣ s tuɣalin, taswiɛt kan sliɣ ɣran-d s yisem-iw ɣer tewwurt n lbiru-nni. Ggareɣ ttqileɣ imir, ad sɛeddiɣ neɣ ad uɣaleɣ, amek ara xedmeɣ? Wellah ar ssetḥaɣ mi d-ttxezziren akk medden ɣer ɣur-i. Qqleɣ nniɣ-as ad ttekleɣ ɣef Rebbi kan ad sɛeddiɣ, ur xsireɣ kra tura mi d-wwḍeɣ ɣer dayi. Ad kecmeɣ imir ɣer lbiru-nni, wehhan-iyi-d ɣer ukersi qqimeɣ, qublen-iyi-d tlata yergazen udem ɣer wudem, sreḥben s yis-i, smuqulen-d ɣur-i s ucmumex. Ikker inṭeq yiwen deg-sen, inna-yi-d: "Aweqt i tebɣiḍ ad tebduḍ axeddim?" Dɣa akken i d-sliɣ i useqsi-yi kan qqimeɣ wehmeɣ, wa yettmesxir s yis-i neɣ d yiwen deg iseqsiyen n temsazzelt. Dɣa din din mmektaɣ-d awal n baba i yi-d-yenna ɣer tewwurt mi ttedduɣ ad d-ffɣeɣ, mi yi-d-yenna akken ttkel kan deg iman-ik ur k-itthuzzu kra. D annect-a i d-issersen ul-iw, itthedden wallaɣ-iw, rriɣ-asen-d imir s lettkal ur xuṭeɣ deg yiwen. Nniɣ-asen ad bduɣ axeddim asmi ara rebḥeɣ deg temsazzelt-a ma yebɣa Rebbi. Ikker issawel-d wayeḍ. Inna-k ihi daɣ d atan terbeḥ deg tura, dayen tefra. Nekk ur umineɣ ara ayen sliɣ, ɛerqen-iyi lehdur. Nniɣ-as, amek akka i rebḥeɣ, kunwi ur tefkim ara ula d yiwen useqsi? Inṭeq wis tlata yerra-yi-d. Inna-k teẓriḍ a mmi, nekni neẓra belli iseqsayen i d-ttaken akka deg temsazzalin mačči d tidak i d leɛbar ma yeqfez yiwen neɣ d tidet ad t-isellek deg uxeddim-is. Ihi ula d nekni deg tkebbanit-nneɣ nemsefham, nɛezzem-d ad njerreb yan i d-yusan ad sɛeddin s uxeddim, mačči kan s lehdur s iseqsiyen. Acḥal d yiwen i yesɛan iles issen ad immeslay, lameɛna mi ara terreḍ ɣer lxedma ur s-issin ansa as-ikk. Nekk nniɣ-asen meɛna surfet-iyi, atan nekk ur yi-tjerrbem la s iseqsiyen la s uxeddim. Amek ay rebḥeɣ kan akka deg yigenni? Winna yerra-yi-d. Inna-k ala a mmi. Uqbel ad tebdu temsazzelt-a i wefran, ɣur-neɣ kra n tɣawsiwin, kra ikayaden n tmussni neɣ les tests pratiques, nheyya-yawen-tt-id s tuffra ad tɛeddim fell-asen ur ten-teẓẓarem ara, i wakken mi ara tɛeddim fell-asent, ad nwali amek ara txedmem, d annect-a ara d-isseknen, ara d-ibeyynen amek ara tili tmuɣli-nwen ɣer tkebbanit-nneɣ ɣer zdat. Dɣa nɛemmed neǧǧa-yawen-d kra n wuguren, nesseɛwej kra n lecɣal deg ubrid-nwen deg mi d-tekcem deg tewwurt alma d lbira-yini. Nerna nessezwer, nessers aṭas n lkamirat n lɛessa zdat iɛewwiqen-ayini, i wakken ara ken-d-ṭṭfent imi ara tɛeddim zdat-sen amek ara txedmem. Kra yellan teṭṭef-it-id lkamira nwala-t. Ihi kra wi d-yusan ad isɛeddi, yeẓra iɛewwiqen-nni, yut iɛedda ur d-ixdim acemma ala kečči. Nwala-k-id mi teẓriḍ lpas n tewwurt yeɛwej tesqummeḍ. Mi twalaḍ aman ttazzalen, teddmeḍ-d atwiyyu-nni tbeddleḍ-as agelmim tessenqseḍ-as. Nwala-k-id daɣen mi tessenseḍ tafat iceɛlen deg tlemmast uzal. D tayi d tterbiya, d tayi d lemɛani, d tayi d les positivités flac i tettnadi tkebbanit-nneɣ. Kra wi d-yusan ad isɛeddi ur ixdim ara ayen txedmeḍ kečči. Ihi d annect-a i k-isrebḥen, d annect-a i k-d-issulin gar wacḥal i d-yusan ad sɛeddin. Ilemẓi-yi ittkemmil deg wawal-is. Nekk mi d-sliɣ awalen-ayi kan, uɣaleɣ d ayen ur d-sekkideɣ acemma. Ur d-sekkideɣ takebbanit, ur d-sekkideɣ amkan n lxedma, ur d-sekkideɣ yan i d-iseqsan, ur d-sekkideɣ yan i d-yusan. Deg teswiɛt-nni ay ara i d-sekkideɣ udem n baba. Sekkideɣ-t-id d tawwurt taberkant isekkren f wudem-iw teččur d isennanen. Aziɣ ɣer daxel-is yeččur d tayri d wul ḥninen. Ssarameɣ deg teswiɛt-nni, a lukan tella deg ufus-iw txatemt n Sidna Sliman, ad s-berneɣ ad d-afeɣ iman-iw zdat baba, ad greɣ ad ssudneɣ aqerruy-is, ad knuɣ ad ssudneɣ iṭarren-is. Ah, lameɛna ɛeṭṭleɣ, ɛeṭṭleɣ xilla aṭas. Deg sya armi d-ṭṭfeɣ lbis, uɣaleɣ-d ɣer wexxam, ufiɣ-d tawwurt-nneɣ teččur d lɣaci, ṭṭalayen-d ɣur-i merra s tiṭ n lemɣiṭa. Fehmeɣ imir kra yellan. Aziɣ d baba i yessuklen i yessufren, iruḥ d ayen iǧǧa-yaɣ ur d-ittuɣal ara. Tura ccedhaɣ ad sleɣ i leɛyaḍ-is ur t-ufiɣ ara. Acuɣer uqbel iqfel usekkud-iw ur t-id-sekkedeɣ ara? Illa d lemḥadda d lemwansa, d aɣbalu d lɛinṣer n leḥnana, leɛyaḍ-is d aɣerbaz d tterbiya. Netta yettak-aɣ-d, nekkni ur s-d-nettak ara. Lxir-is d ilil, d lebḥer ur nesɛi tilisa. Ǧǧiɣ-awen lehna.